Lakha 24 Arnam Langpi mate Deopani MAC constituency keparlo Jilangso pen Bordeka Timung arong an Memorandum of Settlement mate MOS atovar kaselam chengtanglo pusi pherangke adim humri dam pen birta riponlong. Birta kelongpon atengke halabangso ahavar rong 21 arong arat atum ajir keding klui pen akemang ason non kechunlo pusi hadak kedo arat atum pen nangpachinidun. Athe hadak kedo arong arat atum tovar kememe pen ajok penang akesung chingtang nanglo. Ningkreng ahut pulote tovar aduk lapen barla ahut pulote inghan. Lasi non laso akesung pen abangke jokpo pusi ningje rinti. Labangso atovar kaselam lake Jilangso pen Bordeka Timung arong black topping atovar chekok along an pangrumpet pen kilometer 10 an pusi jongpon. Lapen laso atovar ke black topping kali, cement kechor pensi kaselampon. Avar lake feet 12 lapen atovar kapangtui lake inch 8 pusi pachini. Lapen labangso atovar kepatangji aphan sika kuti 11 an panongponlo. Lapen labangso asai non ako ke Langroi Parai, Golaghat asor Lakhindra Bora pensi kadokave langcharibom. Arlo pen birta kelongpon ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pensi paklembom puta birta riponlong. Ning arong abirta abangke ajak keding klui pen mesen atovar cheleng longpo. Seta paka cement dhalai atovar ko-an meji ne lapen ko-an ajir keding damji ne lake kevangji apor ahutsi chinidunpo. Seta kaselambom ahut penang asangti abang me-o-edet ason. Lasi sangti abang kemesen abang ke-enponsi keme puta nangthandun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.